Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasu amallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chaykarmuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 16 octubre killa killapas ripukuchkan 16 octubre killapiña kachkanchik horanchik riki 8:08 de la noche horapas apurawllaman ripukuchkan kunakusqa hinaña riki wawqillaykuna panchallaykuna aw maytaraq chaytaraq riki illallachkan killa kunamantaqa riki ña chawpi waqtaykunchikña riki octubre killatapas ya tarpuy riki kay nada nada ipu ipu parachawan riki miskiykullachkan llaqtanchikkunapi riki aw llaqtanchikkunapi anchallataña miskiykuchkan kay tarpukuykuna wakinkunaqa mas paramunantaraq suyachkanchik wakinqa yakuchayuqpiqa ña kachkan nasqaña riki tarpusqaña wiñachamuchkanña. En fin, wawqillaykuna pallaykuna kaqayriki kay willakuykuna riki chayaykaramun riki aw y bueno kunantaq rimarisunchik ari mana rimarinanchikchu karqa pero kay Ayacucho llaqtamanta rimaykusunchik riki aw iskayta rimarisunchik kay puntata kay turismo nisqanmanta kaytam wawqillaykuna pallaykuna aprovechananchik riki aw kaytam aprovechananchik riki kunan kay tiempopi imapaq astawanqa riki kaynintakama riki wawqillaykuna panchallaykuna este kaynintakamam riki ñuqanchik aprovechananchik hinaspanchik ya kay turismo nisqanta riki qayananchik llaqtanchikkunaman riki aw si bien es cierto llaqtanchikkunapi wakiq municipiokuna autoridadkuna chay turismo nisqanta tanqachkanku wakiqkunapiqa yuyarinkuchu riki aw yuyarinkupaschu. Entonces imaynanpi kaymanta rimasunchik porque justamente kaypi kachkan riki Ayacucho cuarto lugar mallay mama. Primer lugar seguramente kachkan riki aw kay Cusco Machu Picchu riki aw pero kachkantaq riki kay turismo nisqan ruwanapaqqa kay Perú suyunchikpiqa ancha aw mana riki Machu Picchullachu huknin kachkan riki líneas de Nazca riki aw o jeroglíficos ninkutaq riki aw o octógonos ninkutaq riki aw más así como jeroglíficos o líneas de Nazca nisqa aw chaypipas rikachkan turismo pero chaypiqa riki avionetallawanmi qawanki altullamanta chay pampapi kachkan pampamantaqa huk iskayllata rikunki hinaspapas sasa riki altomantam qawanki porque altomanta qawanapaqmi kachkan riki aw mana chayllachu kachkantaq riki aw Paracas por ejemplo Paracas aw playa chay Islas Ballestas nisqanman riki rinku buquewan chaypi kachkan riki aw chay nakuna riki aw pisquchakuna chay lamar qucha pisqukuna chaymanta chay focas marinas ninku chaykuna chaypis mamífero mamífero pero challwa focas marinas y chay wakiqkunapas riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver chaymanta kachkantaq riki aw kay norte law aw kay norte law kachkan playakuna riki aw playakuna kachkan nortepi chayman siempre rinku hasta autoridadkunapas presidentekunapas rinku norte lawman playaman riki bañakuq. Pero mana chayllachu kachkantaq Cajamarca, por ejemplo, Cajamarca, Baños del Inca, pero kachkantaq chay huk wawqichanchikpa chay cooperativa rurarusqan rikaw, chayman rinku siempre imapaq hasta chay pasantía nisqan ruranankupaq rikaw, chaypi riki chay cooperativata riki rurarullanku alli allinta, wawqillaykuna pallaykuna ninku rikaw, alli allintam chaypi cooperativata rurarullanku, hinaptinmi riki chay cooperativapi kunan riki kachkan hasta paseaq rinapaqpas ninku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Y chaynallataq a ver kay yunka lawmanpas kachkan mana riki Machu Picchullachu, sino kachkantaq riki chay Kuelak nisqan rikaw, chay ruinas Kuelak chaypas kachkantaq, mana chaykunata riki preparaykurqanchikchu kay fotopi ni videopi riki qawarinanchikpaq, solamente rimaylla rimarichkanchik. Ya, y mana chayllachu kachkantaq kay yunkamanpas rinapaq rikaw, diferentes lugares, centros turísticos, paseo ruwanapaq, Limapipas hina Limapipas kachkantaq kay playankuna, alto law muqunkuna, urqunkuna kachkan rikaw chay lugares turísticos nisqan. Y sapa llaqtapi wawqillaykuna pallaykuna, sapa llaqtapi siempre kachkan, sapa llaqtapi. Pero kunan riki Ayacuchomanta rimarisunchik, mana chay wakiqkunamantachu. Si bien es cierto, wakiqkunapas riki zona turística kachkanku, mana may llaqtapas faltanchu, Arequipa, por ejemplo, Volcán Misti, waka igual, waka Moquegua, chaypipas kachkan chay Volcán Urbina, chay qhaway munaqkunapaq, en fin, kachkan más riki wawqillaykuna pallaykuna más kachkan kay lugares turísticos riki wawqichallay panichallay. Y kay Ayacuchopiqa, Ayacuchopiqa uf, kakuchkan achkallay achka, yunkanchikpas kachkan, paseariq rinapaqqa, kachkan kay Vilcashuamán, chaypipas kachkan inkakunapa, chankakunapa, chay cultura chankapa ya, paykunapa chay dejasqan chay ruinas. Pero manam chayllachu, kay cercachallapi, por ejemplo, kay cercachallapi kapuwachkanchik kay Piquimachay, Piquimachay, chaypi riki 30,000, 40,000 años ninkuchu chayna yupanku. Ñuqaqa chaynataqa yupayman menoslla, pero cientificokuna chaynata ninku riki, 20,000llatam churarqaku, chaymantaqa kunanqa mastaña yaparunku, bueno, no hay acuerdo, pues, ni científico purapipas. Ya, pero paykuna chayna ninku, wakmi puntata riki runa paqarisqa, punta runa wakmi yacharqa. Pero mana chayllachu kachkan riki, pre-incas nisqankuna, está los waris, los huarpas, kachkan achka riki wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangapipas Conchopata chay riki, warpakunaman perteneceq ninku riki, wari, está cultura wari kaqaya riki, kinuwaman rinapi. Chay tuqukuna kachkan riki, chay inkakunapa wasin hinam kachkan rumikunamanta, pero allpa ukupi, wakiqkuna altopi, wakiqkuna allpa ukupi. Y chayñata riki kay batalla Ayacucho rurana chaqay kachkan pampas de quinua. Pero manam chayllachu wawqillaykuna, riyta munanki Huantalawman, kachkan. Achka ruwanapaq, turismo gastronómico, turismo de aventura, turismo de antiguas ruinas, chay rurana. Por ejemplo, antiguas ruinas ña nirunchikña rikaw. Ahí está Wari, ahí está Conchopata, ahí está Vilcashuamán, huklawkunapipas kachkan rikaw. Pero aventura ruwanapaq kachkan riki, lugarkuna o turismos de ima nisuntaq, vivencias ruwanapaq kachkan, pero quizás chaypaq mana llaqtanchikkuna preparasqaraqchu rikaw. Kachkan Vinchos llaqtanchikpipas, cantidad lugares turísticos wawqillaykuna pallaykuna, incluso kay alcalde, pasaq alcaldepas siempre ruranku rikaw chay turismo nisqanta rikaw, incluso caminatas, caminataskunatapas. Aqay kachkan Huaraca rumikuna rikaw, mana chayllachu, pero kachkan huklawkunapipas, kachkanmi riki Paqchapipas, ancha mana promocionasqa, pero Andenes Incas, chaypis kachkanmi chay uraylawpi mana ancha promocionasqa. Hina Paqchapas, Paqchapas antiguo ciudad riki karqa inkakunaparaq, chaymanta colonia, pero kunanqa ya modernizasqaña ya, pero tiene su historia, pues, ¿no? Tiene su historia. Y kachkan zonakuna wawqillaykuna, mayunchikpis kachkan, ahí turismo gastronómico paqa kay kachkan riki, kay Vía Los Libertadores riki, Vía Los Libertadores kay Huamangamanta lluqsinallapi chicharronerías en Huascaura. Chayñataq riki risunchik mas hanaylawman, Vinchos mayuman, chaypi kakuchkan riki, recreos, principalmente wak Niñobambam rinapaq, Niñobamba, ahí bañakunapaq aguas termales, chay Uranlawpipas, y kachkan riki Rosas Pampa también aguas termales, uf, kachkan riki rutapi kay Vía Los Libertadorespiqa riki, trucha mikunapaq, incluso, achka zonakuna riki mana sutin sutinqa nisunñachu chayta, pero qam lácteos o chayñataq chicharrón chayta munanki, chayta pues kay Rosas Pata, Putaja, kay zona Cuenca Cachi Alta ninku riki. En fin, chayna kachkan mas zonakuna kachkan promocionanapaqqa, quizás pakasqaraq, quizás mana ancha riqsisqa, quizás mana ancha yuyaymanasqa, bien chaynan kachkan riki. Wawqillaykuna pallaykuna, pero hay bastante para explotar. Entonces kay publicacionta riki aprovechasunchik riki, aprovechasunchik. Kaypi justamente Millpu, aguas turquesas de Millpu chayta riki churaykamunku. Ahí da las puyas de Raimonde, chaypis kachkan atractivos turísticos, Pampa de Quinoa, chayta fotochata churaykamunchik riki, kay chayñata riki kaypi kachkan ahí kay Acuchimay, Acuchimay, chaynataq kay Alto Picotapas, Picotapas ya es un lugar atractivo turístico chayna riki. Wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, si estamos cuarto lugar, hay que aprovechar, pues wawqillaykuna pallaykuna. Más bien riki, chayta riki llaqtakuna organizana riki, empresas de transportes, empresas de turismo, chaykuna riki organizakuspa riki rurana, a veces mana autoridadllataqa riki suyanachu, autoridadta riki suyasunchik, claro, autoridadqa riki quizás a través de su página, a través de su relaciones humanas o chaynintakama riki huk punchaw promocionaykunqa imapas chay actividadllapaq riki, chaymantaqa qunqayña riki mana watantinchu riki, pero sichum ña kanqaña empresa de turismo, chay eso riki watantin, watantin siempre riki qayakuy kachkanqa, hamuychik, hamuychik, hamuychik nispa riki. Ma rimari wawqillaykuna pay chayñata riki Cocha la Vista kuchipas ripukun wawqillaykuna pallaykuna, Huamangata pasaron hawa hawallanta, kunanmi riki lluqsinan karqa kay Huamangamanta kay Yanamamanta, hinatin imam pasakurun, Imam pasakurun mana kanchu garantía nin wawqillaykuna pallaykuna. Mana garantizanchu riki autoridadkuna kunan punchaw lluqsinankupaq riki, hinatin iman pasarukun simplemente wakanaman pasakun kay Cocha la Vista, kay Apurímac lawman. Ari kay Huantakama wakchaykama chayamurqa riki, si bien es cierto kay tercera etapa, pero kunanqa simplemente taksallataña ruwaykunku Chinchero Talavera tercera etapa, mana kay Ayacuchonta pasanñachu wawqillaykuna panchallaykuna kay Cocha la Vista. Ay, runa riki ganasnintin qhawakuy munaq ganasnintin quedaron kay cochewan wawqillaykuna pallaykuna. Ay ganasnintin riki mana ni yachasqanchik watan watan rina kaq suyaqpas watan watantaq riki aviana kaqpas, ya costumbriña riki, pero ahí está, solamente ninku riki no ha habido garantía chaynaqa waklaman pasakusunchik, Apurímac lawman, ahí está, Apurímac lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Por acá en este punto de transmisión. Riki kunan punchaw. Manuel Yañez también para toda la gente de Arequipa que está conectada por aquí en este punto. Eso es, Mundo Tuercas, paykuna siempre transmiten. Esto es un kilómetro, estamos ahí a un kilómetro del circuito. En el circuito también ya está nuestra cámara, ya está la cámara de Mundo Tuerca para poder transmitir en vivo la carrera. Así que todos a conectarse, a darle compartir, a darle me gusta a esta transmisión en vivo. En breve vamos a tratar de entrevistar a algunas de las tripulaciones que se encuentran ya ahí en el Está listo Raúl Orlandini, amigos de Mundo Tuerca. Circuituta hinallaña ruwaykunku ninmi wawqillaykuna pallaykuna manaña riki. Ya partió. Kay carrera de kuchipas manañam puntata hinañachu wawqillaykuna pallaykuna. Ah, manam puntata hinañachu, puntata ese circuito nomás wawqillaykuna pallaykuna, ese circuito. Waqa manañami carreterañachu, sino está muyu muyullapiñam riki waqa, muyuta ruwarunku chayllapiña corrichachkan riki. Uf, chayna wawqi circuitollataña ruraykunku. Ay, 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 ahí está, ya, circuito ruwaykuspa riki waqa. Ahí está coche a la vista. ¡A la vista, qué show! ¡Qué polvareda de Wilfredo! Ya, chayna wawqillaykuna pallaykuna, coche a la vista ripukun kay Huamangamanta Watankama, camino del Inca. Ni allintaq kay Ayacucho llaqtanchikpi ruwaykunkuchu, maypi chay waykipas qaynatakunaqa kay estadiotapas waklawnata kay Kanan bajota qurqaku chaypi samanankupaq y huk punchawraq corricharqaku riki kaypi qhawakuy munaqkunapaq kunanqa ni chaypas kanchu. Ni puntataqa riki kay Mollepata parquekamam chayamuq Mollepataman chaymantaqa chaymantaqa Huantallamanña. Y kunanqa nada lluqsiqku riki kay puntataq kay Santa Elenamanta chaymantaqa último manam accidentem karunman nispa riki Yanamallaman Yanamallamantaña lluqsiqku chaymantaqa kunanqa Huamanga ya está fuera de lista ya, pero chayanqa maymi destinonkama, ni autoridades ni pipas yanapaykunchu kay kuchipaq wawqillaykuna pallaykuna. Llaki ya, llaki. Entonces chaynan kachkan kay coche a la vistapas wawqillaykuna pallaykuna riki kunan punchaw. Incluso accidentes, bastante accidentes wawqillaykuna pallaykuna. Kay cochepi accidentes, accidentes. Richkan, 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 poy, decoro, wawqillaykuna pallaykuna. Auto, rapidísimo. Super Prime, El público nisqanpi lo va a Super apoyar, Prime. va a ayudar para que Ahí pueda está. volver en la Auto competencia. apuytikuq, No hay sayachkan, domingo, sayachkan. por favor. Imanakunqapas. Chaymi chay coche riki, achka accidentekunam pasakurun riki kay hasta ruparon wakin carrokunaqa. Kaypas wawqillaykuna pallaykuna kay Medinapa carron ninku chaypas kay accidente puytirukusqa riki waqtaqmi taqmi Cosas así, chayllapi riki kunan tukun riki kay coche a la vista wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki publicaykurqanchik quizás qayna punchaw mana rimarqanchikchu porque masqa dedicakurqanchik kay wakiq temakunapi, pero kay comentariokuna chayamusqanman hina riki wawqillaykuna pallaykuna kunan kaytapas rimarisunchik riki yachasqanchik hina ña rimarqaniña wawqillaykuna pallaykuna lunes punchawta rimarqaniñam kaytaqa y nichkaykichik riki uyarichik uyarichik lunes martes martesta rimaranchikqa riki y chaynaqa kunan kaqlla rimarisunchik kaymanta riki, pero un resumen wawqillaykuna pallaykuna porque nichkanku riki si bien es cierto Vinchos kachkan ñuqapaqqa desaprobado, pero wakiq nichkanku está regular. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna vamos a hacer matemática kaypi ruwasunchik riki. Ahí está, total presupuesto el 100%, hayka qullqi kaspapas waranqantin, hayka waranqantin kaspapas chay 100% nisqantan gastananku 12 killapi riki wawqillaykuna pallaykuna, 12 killapi. Ya, entonces chayta kay tupusqaqa rika sapa killa kaq kaypi churaykamunchik. Sapa killa hayka gastanankupaq 8%, 8.33% chaynata riki es un tope, es un tope medio wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, primer killapi kaynata gastananku riki. Hasta chawpi watakama nisunchik ya, riki aw, hasta chawpi watakama, chawpi wataqa riki junio killa riki aw, 60, 6 meses nisun ya, 6 meses 50%. Pero yachanchik wawqillaykuna pallaykuna, mana riki junio killakamaqa chayraq abrilta activachkanku proyectokunata, mayoría wakiqqa riki marzopi, wakiq abrilpi, wakiq mayopi. Y por lo tanto mana kay 50% taqa riki qawasunchu. Entonces, topem riki kay suqta killapi 50%. ¿Ah? Entonces, kay 5 meses, kay qatiqnin riki wawqillaykuna panillaykuna 40% nisqan kanman riki regular. ¿Ah? 40% regular, o sea, 45 hasta 55 sería máximo, o sea, buenazo, aprobado. Suqta killamanta tupachichkan, kunallan kay kunan kay killanchikwan tupachisunchik. Ya, regular kanman riki entre 45 a, perdón, perdón, entre 35 a 45% regular gasto, riki. Y desaprobado de 33 manta urayman riki wawqillaykuna, desaprobado. Kaykunan desaprobado riki kanman suqta killamanta rimaptinchikqa riki, kay porcentaje. Bien, kunan kay timpunchikman riki, kunan kachkanchik riki octubre killa, ya chawpi killatapas waqtaykuchkanchikña, por lo tanto, noviembre, diciembre iskay killachallaña faltan. ¿Na? Entonces, iskay killachallaña killachallaña faltaptin kachkanchik chunka killapi riki wawqillaykuna, 10 meses. Kaqa kaypi resaltachkanchik qamkuna qawanaykichikpaq. Aw? Incluso marcachaykusunraq riki ay qilluchawan, ahí está. Mejor dicho, aprobado kaptinqa riki verdichawanmi riki, aw? Mamallay mama. Verdichanchik manachus ñupukunchu. A ver, kutichaykachisunchik kaqlla hinaspa verdichataña ñupuykusunchik. Ahí está, verdecito. Es verdecito, es aprobado. ¿Ya? Ya, entonces, qawachkanchik kay chunka killawan, entonces sería regular, sería 8 meses, chaynata ruwaykusunchik, 8 meses. Kay riki kanman regular, ¿ah? Kay susiqa riki amarillo, amarillo, ¿ya? Si kay regular kanman hinaptinqa kay 50 manta uraymanqa estamos dando tremendo rango, ¿ah? Tremendo rango. Entonces kaymanta uraymanqa kanman desaprobado, ahí está. ¿Ya? 50% manta urayman kanman desaprobado. ¿Por qué? Suqta killapi kay 50% tarikin suqta killa, a ver, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, tawa killa, tawa killa margenta huchkanchik. De 50% para adelante es hasta 60, hasta 60%, 50, 60% sería regular. ¿Ah? O sea, regular. Promedio. ¿Ah? Porque chayñata riki, excelente kanman riki kay kay riki, kay, ahí está, kay marcasqa riki, kaytaqa ima colorchawantaqa, bueno, nachallantaña riki ruwaykusunchik. A ver, con estito, no sé si es esito azulito, no sé qué color le damos aquí. Bueno, chay colorta hinawasunchik riki, mamallay manachus marcarunchikchu riki. Porque algunos están diciendo, no, Vincho está regular comparando a los demás. Ama ya wakiq municipioman tupachiychikchu wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Atan wakiq municipioman tupachinkichik. Entonces, un municipio allin llamkaqqa, allin ruraqqa de 75 hasta 90% gastan. Exagerando, 90% es tope máximo. Pero chayqa 11 meses ñami que sí está bien. Entonces, kay kay kayta kutiykachisunchik hinaptinqa kay nisunchik margen 2 a 2 vamos a dar. Entonces, aprobado sería entre 75 a 83%. Chaymi kanman riki aprobado, promedio aprobado, excelente, excelente. Regular sería esto, ahí está, esto sería regular. Este es excelente, aprobado, regular entre 58, 55, rango 55 en adelante hasta 66 sería regular. ¿Ah? Regular. Pero 50 margen ruwachkanchik rika un 55, un 5% más de margen, naspaqa kaymanta uraymanqa desaprobado hayka rangoyuq kaspapas. Porque ya suqta killaqa unayña pasaron riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahora, municipionchikkunaman risunchik chay margenta qhawaykuspa. Entonces kaypi nichkanchik hasta de 75, incluso de 70 hasta 83, 70 hasta 83, sería excelente, excelente. Entonces, kaypi kachkanchik municipios aprobados, ahí está, municipios aprobados, aquí tenemos municipios desaprobados. Entonces, nichkanchik riki rango entre 70 a 83, 70 a 83 sería excelente. Ya, chaypi kachkanchu? Mana, oh, mana. Oh, 70. Kachkanmi, kachkanmi, kachkanmi. Chiara. Entonces, Chiara sería excelente. Kaypi riki markaykusunchik. Na, riki huyuchawan riki. Oh, ahí está, excelente. Ya, rango excelente. Ya, ya, irregular, wawqillaykuna, pallaykuna, regular. Oh, 66 hasta, desde 55 hasta 66. ¿Ya? 66. A ver, ahí está, 67. Incluso, oh, incluso San Juan Bautista entraría entre regular, más o menos por ahí, casi, casi 18, oh, 18, casi 18. Porque kay Chiara estaríamos con 20, pues no, nota máxima 20. Estaríamos aquí 18, oh, 17, 18 San Juan Bautista. Ya, Huamanga, 63, ya, esto sí está regular, ya. Regular a partir de 16 para abajo, ¿sí o no? Hasta, a ver, kaychiki kanman nota, nota 16, 15, 14, ya más o menos regular. Entonces, Huamanga y Andrés Avelino Cáceres. Acosvinchos y Acocro, está en promedio de 56, porque 50 man kay margen riki ruwachkanchik, porque kayqa por meses, riki, pero más o menos chaywan guiakuspanchik ruwachkanchik, aunque el cálculo es, bueno, tupachichkani entendinapaq wawqillaykuna pallaykuna, porque tupachinapaqqa achka criterios kan, riki, entonces estamos usando uno de los criterios más fácil entendinapaq. Entonces, a ver, a partir de Huamanga hasta Acocro estarían promedio, regular, regular. Acocro tiene 56.4, Ocro 56.6, Acosvinchos 57.6, Andrés Avelino Cáceres 63.1, Huamanga 63.7. ¿Ya? Entonces, Cáceres y Huamanga estarían pues nota 15, por ejemplo, nota 15, 14, y Acocro, Acosvinchos, Ocros, Acosvinchos estarían con nota entre 11 raspando, 11, 12, 13, depende, ¿no? Más Gastonco o kasqanman hina, riki. Pero ahora tenemos municipios que en esta gestión, aunque esto no es, no, tú no eres economista, no, ese cálculo está mal. Bueno, nichkanchikqa tupachinapaq podemos utilizar varios ejemplos. Kaytaqa tupachichkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna killakunawan haykatam riki, hayka por cientotam gastananku y chayllawan tupachichkanchik, ¿no? Pero ahora estos son los municipios, para mí son municipios que han desaprobado wawqillaykuna pallaykuna kunan kay gastunkupi. Municipios que están por abajo, ni 11 manpas haypankuchu, están 10. Yachasqanchik rika, según cálculos, que según cálculos, kunanja A, B, C, chayllañachus, A, nota A, excelente, A más, A menos, nota 18, 19, 20. B es pues nota regular, rika, nota regular. Y C es apenas raspando, raspando, chaynami, C raspando, D manta uraymanqa, riki, ese es desaprobado, pues, kunan kay rango, evaluación curricular nisqan wawqillaykuna pallaykuna ñuqaqa puntataraq, nota kay 10, 11, 12 chaywanraq calculachkani, porque nota 11 manta hanaychamanqa, incluso wakiqninku 10.5 es aprobado, 11, ah, eso ya me interesa ya. Entonces aquí están los municipios que han desaprobado, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ya? Mayqinmi kachkan Pacaycasa, 46.7%, entonces si es 46, hayka killapa gastanallantaraq gastaron, pichqa killapa gastanallantaraq. Wawqillaykuna, ahí está, 41, porque 6 meses sería 50, ni 50 más chayanchu, entonces Pacaycasa 46.7% está desaprobado. Vinchos 45% está desaprobado en su gestión, en su gasto, en su gasto presupuestal. Socos también, ¿ah? Socos también no se queda. Vinchos pa qipanpiraq, astawan qipanpiraq, 44.5%, ¿no? 5 menos, ¿no? Carmen Alto está igual, 39, paykuna astawanña, hayka killa gastanallantaraq kunankama gastaron, si es 39.9, entre 4 y 5 meses chayna gastanallantaraq gastaron wawqillaykuna pallaykuna. Ah, Carmen Alto, Quino, ahí está, chay rangopi kachkan. Ah, Santiago de Pis, chayna chay rangopi kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, igual este Tambillo, Tambillo, San José de Ticllas. Pero total, total, riki, astawan ña riki hayka killa gastanallantaraq chay kunan gastaron, kunan killakama, Jesús Nazareno está con 27, entonces kimsa killa gastanallantaraq gastaron kay Jesús Nazareno wawqillaykuna pallaykuna. Kimsa killa gastananta chayraq kay chunka killapi gastaron. Entonces Jesús Nazareno está total wawqilla. Wakin imayna tupachichkanku como mayoría kachkanku riki kay rangopi. Entonces, por lo tanto, estos municipios, Picha, Quinoa, Carmen Alto, Socos, Vinchos, Pacaycasa, están regular ninku wawqillaykuna pallaykuna, mana chaynachu. Ah, kaypi riki 50% manta hanaymanñam kunanqa riki gastunkuq kayta deben riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, porque kaqaya riki qawachiwachkanchik kay municipiokuna, porque kay municipiokunapas mana haypanmanchu total hinate, pero algo está pasando, todos los municipios jalados nichkasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ah, imataq pasakuchkan, manachu chay proyectonkunata rurayta atichkanku, manachu oficinakuna gastan, qullqitachu churakuchkanku, manachu proveedorkunaman paganku, ¿qué será pues? Imay motivo, porque kaypi riki cada uno qhawarisunchik, hay múltiples motivos, pero no, capacidad de gasto, chayta riki ninchik por falta, este, no, quizás o presupuestotachu riki churarunku kaynata, hinati cortaramun, hinati manaña haypan. Pero kaqay kay tupachinapaq kachkan, kaytapis chiara, excelente wawqillaykuna pallaykuna, paywan tupachichkanchik. Ah, kaqay kay municipios aprobados. Ah, entonces, ¿qué está pasando con Socos, con Vinchos? Chayñata riki, oh, igual Picha, San José de Ticllas, no sé kay llaqta lawkunawanraq wawqillaykuna, ari llapan ñuqap llaqta riki. Ah, chaykunawanraq wawqillaykuna pallaykuna. Total, ¿ah? Pero hablando de San José de Ticllas, bueno, como es municipio chiquito, igual Pischa, otro municipio chiquito, llaqta runapas yuparinalla. Ay, vida, llakikuypaq wawqillaykuna pallaykuna, pero Carmen Alto, Pacaycasa, ya, pues, wawqillaykuna pallaykuna, es otro canal. Ahora, Vinchos, Vinchos, riki macho, somsasa, naymi. Wawqillaykuna pallaykuna, ah, qamkuna hurqukuychik wawqillaykuna pallaykuna kay conclusión nisqanta. Ñuqa kaypiq tupaylla tupachichkani, rikaw. O sea, si ustedes aceptan este criterio de comparación, bueno, excelente, pues, ¿no? Pero qamkuna mana aceptankichik, yo también excelente. Ah, porque wakinninqa riki, no, está regular, regular sun kachkan. Vinchos no está regular, está desaprobado, wawqillaykuna pallaykuna. Rango 50 pi kanmanña kunan killakama. Ah, eso sí, pues, ¿no? Porque iskay killachallañam faltan wawqillaykuna pallaykuna ripukuna. Noviembre, diciembre, ya se va. Kay killaqa ya kaqaya riki 16 punchawpiña kachkanchik. ¿Ah? Prácticamente yaqa chawpi killapiña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay hukninqa kay semana Trabajo huknin semanaqa ya cierre de actividades ya wawqillaykuna pallaykuna informe desde el 27 ya informepiña kachkanqaku. Actividadtam kaytam ruwaruni wakta ruwaruni chaynaña funcionario trabajadorkunapas ya informe ya 27, 28 ya están informes ya wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapi rika a partir del 1 de noviembre y hatiqnin punchawkunapi sueldochanku chaskikunankupaq. ¿Ah? Entonces no sé qué estarán pasando, aw, manam primera vezchu kay, aw, nitaqmi kunan watallachu, siempre watan watan kayna wakiq municipionchikkuna riki wawqillaykuna mana atinkuchu chay presupuestonku gastayta riki, aw, están pésimos en su gestión. Aw, llumpaytachu qullqita kipurunku, anchaypas kanmantaqmi riki, aw. Ah, chay riki chay qullqi huk tesorera, tesorerochu chay ima sutin chay mayqinpiya fallachkanmanpas, aw, porque hay achka áreakuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay qullqi hapiqchu mana gastanata munan, no, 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 no se puede gastar, no se puede gastar, está para sueldos, sueldos nispataqmi wakinqa riki qullqita churarunku riki hinaspa sueldonkupaq riki guardakurunku. Tenqa riki llapachanchu kay más de 50% kachkanman sueldollankupaq, sueldo de noviembre, diciembre. O imapaq chay qullqita churachkanku. Bueno, a ver, si el alcalde Vincho de Socos quiere venir aquí al programa, que venga nomás, le invitamos wawqillaykuna pallaykuna. Aquí chay puntata kay publicaykuptinchik programaykiman invita hinaptin chaypiya justificakuchun atacaylla atacanki ninki. Chayta le estamos invitando públicamente hamuspa hamuchun ñuqaqa nichkani programaypiqa. Incluso qallariychan chay kay programanchik qallariychanpis nichkanchik riki hamuy asuykamuy o qayakamuy. Y justifica por qué estás en pésimo en tu gasto. Igual podemos invitar a otros municipios, ya que kay programanchik riki, kay Huamán muyuriqkunamanpas uyarikunña, Carmen Alto, incluso este Jesús Nazareno, pero paykunaqa riki mastaqa kay misti rimaypi, misti rimaypi, chay misti rimaqkunapaq. Qichwapiqa atiymanchu, qichwapi riki manchakamunku wawqillaykuna pallaykuna, aquí está. Desaprobado están estos municipios wawqillaykuna pallaykuna. Así que creo que vamos a volver a publicar otro, pero ama kay killapichu, sino hamuqnin killapiña, killan killan controlaykusunchik ya. Killan killan controlaykus. Kunan kay octubre killapi kay publicach, a ver, hasta noviembre haykatas gastarunqaku chaytawan qhawachaykusunchik ya que iskay semanallaña faltachik ya, iskay semana cumplichakuykuchun hinaptin qhawarichkasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ayta tupachichkanchik riki sapa killa hayka por cientotaq gastananku. Ayta 12%, 100% yachanchik riki mana 100%taqa gastayta atinkuchu, siempre riki saldochakuna puchuchkan riki imachapipas, entonces ya consideramos, pues, ¿no? Es un rango entre 90%, 90% ya en 12 meses ya es excelente ya pues wawqillaykuna pallaykuna. Excelente. Regular kanqaku riki 80, 80, 70 chayna gastaqkuna. 60ta mana pasaqkuna van a estar desaprobados, pues, ¿no? Desaprobado. Así que kay programanta pone ninchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay municipiokuna ya pónganse pilas, pues. Ya chaypi llamkaqkuna. Ama ya pinqayman gestionnikichikta churaychikchu, chay chaypiq llamkapakuchkankichik gestionrayku, gestionnirayku. Estoy trabajando pa mi gestión. A ver, pues demuestren pues que están ahí ocupando esos cargos importantes. ¿Ah? Entonces llamamos la atención a lo que es principalmente el OPP, OPP pa makinpim kay responsabilidad wawqillaykuna pallaykuna. Tesorero riki, bueno, también un poco por ahí va, pero más riki OPP, ¿no? Abastos, abastoskuna, a ver. Allintachu llamkachkanku, imaynaya, icha todo préstamollawanchu llamkakuchkanku, manachu pagayta munachkanku, imaya pasakuchkan wawqillaykuna municipio. Así que todos estos municipios, yapaykusunchik, Pacaycasa, Vinchos, Socos, Carmen Alto, Quinoa, Picha, Tambillo, San José de Ticlas, Jesús Nazareno están desaprobados. Para mí están desaprobados, ¿ah? Si alguien tiene otro comentario, ya, wakinqa nichkanku llamkachisurankimiki, nis Vinchosmanta rimaspa, llamkachisurankimiki, imaynama llamkachisuqninkipaqqa, kayna rimankiqa pinqaypiq churanki. Justamente kaynakunata qhawarispama anchurikunchik chay llamkapakuymanta. Mana pinqaypi, porque a veces ñuqa llamkachkaptiy kayna pinqaypi, hinaptinqa ya yo también sería culpable, pues, ¿no? Qampapas yaqaya mana gastuyki kanchu. Qampas chaypimika parte de la gestionmiki kanki, ama chay niwanankupaq, ayta kunan riki anchurisqa kachkanchik. Pero hay otra cosa también, pues, ¿no? Según comentario de María Llantoy, pay imanintaq Quispe Llantoy, imanintaq llamkachisurankimiki imapama llamkachisuqniykitaqa criticankiqa. Un momentito. Justamente, chaywan qam niwachkanki de que kay alcalde riki, alcalde Vinchos Faustino Flores Meneses rantirun riki runakunata. Frente de defensa de Vinchos comprado por el alcalde. Chaymi que frente de defensa ni mayqinpas imatapas rimanchu. ¿Aw? Autoridades locales también comprados porque paykunata rantiron o ama rimankichu contraykupi sino kay obrachata wak obrachata principalmente capital, ¿aw? Capital Vinchos kaqay kunanlla kaypi publicamuchkanku entrega obra nispa. Pero kay obrakunamanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna kay obrakunamanta rimaspa ari llaqtaypipas rurachkanman obrata ruraytaqa. Pero imayna situaciontaq kay materialta quykun riki mana chayqa kay nallapichu pasakun kay wakiq obrallapichu sino kan mayoría de las obras. Calaminata o cementota quykun ladillontinta ya qamkunaña kaywan ruwakuruychik. Hinaspanñataq chay paginanpi ima nispa publicaykun Municipalidad Distrital de Vinchos ariykurun kay obrata nispa chay obrata hapikuykun ni siquiera wawqillaykuna pallaykuna churaykunkupaschu orden mérito llaqtayuq runatapas. Llaqtayuq runapatapas aqaya varios varios sitios llapanmanta qatipaykuspa chayna ima pasakun chaqay huchaykun imatapas hinaspaqa alcalde ruwachkan kay obrata wak obrata nispa publicaykamun, o sea apuyachaykuspan. Chaynataqa riki publicanman, kayta mana rimayta munarqanichu, pero los comentarios me obligan, así que yo tengo que hablar pues con franqueza, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Imachawanpas yanapayku nispa kaywan ya ruwakuruychik nispa niykun, llaqta runañataq faenawan este mana atiqta atiqta mana atiqta ya llamkaychik ya mana atinichu yo soy residente o kay llamkay peontay churamuy colaboramuy nispa tukuywan llaqta runañataq quykamullawanchik chay imaynata ruwarusunchik nispa ruwarullanku. Publicaykaramun paginanpi alcalde de Vinchos inaugura obra nisparaq parece que Vinchos paganman karqa albañil, maestros, peones. ¿Ah? Ni llaqta runataqa qipancharun. ¿Ah? Ari llaqtaypi chaynam kachkan. Ari quykamunma materialta. Llaqta runañataq riki llamkachkan riki ya faenawan riki churachkanku. Peontapas churaykusparaq. Hinaspañataq seguramente publicaykunqa esa publicación voy a ver y ahí sí vamos a hablar la verdad wawqillaykuna pallaykuna. Ima niqtas churaykamunqaku porque kay Todos Santospaq ariytaña munachkanku. Chayman seguramente alcalde rikuriykunqa o algún funcionario de la municipalidad de Vinchos ninqa, kay obrata ruwaykapun nisparaq wawqillaykuna panchallaykuna. Y chayna alli allin obrakuna publicanaytachu munankichik? Aqay publicachkani wawqillaykuna pallaykuna alcaldepa rurachisqan obrakunata. Alcalde está trabajando, chaytapas publicawachik, ahí estoy publicando. ¿Ah? Ima mastataq munankichik? Haqay publicachkani wawqillaykuna palaykuna. Chaynatam obrakunata llaqtakunapi ruwachkan. ¿Ah? Entonces, a ver, manataq qayakuypas kanchu, qayakuyllapas kanman, hinaptin miskichisun masta riku wawqillaykuna pallaykuna, y pueden escribir al celular 966 910 910, pero manan kunanqa rimarinqakuchu porque rimariqtaqa alcalden chiqnirunqa, rikaw. Y mana ni ima autoridadpa rikaw, autoridadkunatapas riki, ama rimankichu imatapas este consuelaykun rikaw, kay killata wak killata kayta ruwachaykusunchik wakta ruwachaykusunchik nispa rikaw. ¿Ah? Porque a veces manchakunku riki kunanqa, oh, alcalde riqsiruwasunchik nispaqa, imapaqtaq contraypi rimamunkichik nispaqa. Y no solamente eso, hermano, wawqillaykuna pallaykuna chayllachu ña niniña pasaq programakunapi wakiq llaqtakunata mana yuyachkanchu alcalde. Imanintaq chay wakiq llaqtakunata? Ah, kay llaqtaqa manam votarqachu ñuqanchikpaqqa. ¿Ah? Como paykuna mana votan, ese no es nuestra gente, ninku. Ah, ese es nuestra gente, mana gentenchikpaq imaynata chay obrata ruwapusunchik. Ahí está, pues sus trabajadores, da desaprobado, pues por culpa de todos esos trabajadores. Chayna rimaqkunapa huchanpim kay kachkan 45% de ejecución de gasto presupuestal wawqillaykuna pallaykuna. No, ese este chuakpi chaynaqa autoridad nin llaqtaymanta autoridad rin. Ah, autoridad ima qamqa ñuqaykupa runaychuqaya karqanki imamanta hamunki niykun. ¿Ah? Ay, ay. O sea, hinallaraqchu campañapi kachkan? ¿O es alcalde de todos sus hatillinkichos, de todos sus votantes nomás? ¿Cómo es la cosa? A ver, ¿cómo es la cosa? Así no es, ¿ah? Esto, manan chaynakuna pasakunanta pinsarqanichu kay gestión pa wawqillaykuna pallaykuna. Ah, yo pensé que alcalde lliwpaqchiki, aw, llamkallanqa, votaqninpaq mana votaqninpaq, aw, porque alcalde de todos wawqillaykuna pallaykuna. Y chay rurasqanmanta justamente, aw, Edwin Flores pues criticarqanchik kay programapi, ha sido bastante bravo. Hasta regidorkunatapas waqapachirqanchikmi kay programapi wawqillaykuna pallaykuna. Pero, ah, pero nichkanku kunan, yuyachkanku, arí, gracias a esas críticas, arí, ruwachapuwarqaku lliwpaqma. Imaynallapas chayamurqama yanapakuy. Ay, chaynata ninku wawqillaykuna pallaykuna. Aunque yo no soy su partidario, yo siempre he criticado al alcalde que ha pasado, pero kunan nata, kunanñataqmi negaruwanku. Manan qanqa runaykuchu kanki kay alcaldeqa votaqninkunallapaqmi, ah, may llaqtakunataqa a ver sutin sutinpas rimaykunapaq usunmi wawqillaykuna pallaykuna. Ah, kay llaqtaypaqqa este, o sea, llaqtanpaq rinku riki, ima yanapakuypas kanchu manami paymanchu votarqaniku. Ah, hasta obrakunatapas wischupakurqa manamiki chay obraqa riki, ah, chay hukninpamiki, hukninpa, hukninpa. Cuando hay este wawqillaykuna, primero, alcalde de todos wawqillaykuna pallaykuna. Desde chay sillón municipal nisqanman, tanto alcalde como regidores chayaykusqanmanta, es alcalde de todos. ¿Ah? Ima bandera politicayuq kaqpaqpas wawqillaykuna pallaykuna. Campañapichiki imatapas ninakurqaku, haqchanakurqaku, anyanakurqaku, tukuyta ninakurqaku campañapi. Pero ñami campaña tukunña wawqilla kunanqa riki hamuchkan, ya wataman riki, wataman chay miskiykunqa riki aqlla qaqchanakunqaku. Por candidato, por culpa de gestión wawqillaykuna pallaykuna, llaqtapura chiqninakuy. Qamqa kanki viento, qamqa kanki saracham, qamqa kanki sillkawcham, qamqa kanki no. Bueno, chay gustawanchu wawqillaykuna pallaykuna, yo soy amigo de todos, cuando se trata de todos. Ah, pero si pipas niwan qamqa enemigoymi qampaq chiki kani. Pero kaypiqa rimarichkanchik kaykunataqa wawqillaykuna pallaykuna imaynanpi? Porque manam riki kaypi qawarinchikchu pillapas kitikaqta. Ah, porque pakan pakan riki llamkapachakuchkanku aw consultoriakunapi aw este ña chay más crítico es raro, es algo raro. Chay más criticunchankunaraq kunanqa upallalla kachkan imanasqaraq. Ah, imanasqaraq. Qatipaykusqaqa seguramente encontramos sorpresas, pues. Ah, qatipaykuspaqa tarirusun sorpresas wawqillaykuna pallaykuna. Ah, porque chay criticunchankunaraq kunanqa upallachalla kachkanku, ah, manan rimankuchu. Ah, pero llaqta runa, sí, llaqta runa, ari llaqtan llaqtan purichaykuspam ari yachanchik imaynan rimakusqankuta. A veces este, a veces da pena wawqillaykuna pallaykuna. Ah, bien, a ver, kachkanraqchu más rimari kaymanta ya, como no hay ningún mensaje, nada, a ver. Entonces, pasasunchik riki, a ver, más kachkaqkunan rimananchik karqa chay protestamanta, pero manaña aypanñachu paqarinña riki. Chaymanta riki rimarichkasunchik, wawqichallay, panichallay. Ah, chay protestapi riki, oh, sasachakuykuna pasakurun, wañuy karun pichqa nichkanku, aunque registrasqa kachkan chullachalla sutintin, pim baleaqnintapas ña musharunkuña, pero paka pakapi nichkanku pichqam nispa. Detenidopas chunka 11 nichkanku, wakiq nichkanku suqta, qanchis nispa. Pero según noticias extraoficiales hay más de 100 detenidos. Chisi. Chisi, 10 de la noche, 9, 10, 11 de la noche, entonces qatikachanakusqaku balawan wawqillaykuna pallaykuna. Ah? Kay violinista riki qatikachachirqa balawan. Ah, balawan. Y justamente chay wañukuq kachkan, aw? Mana ni chay protesta ukupipas, sino ña protesta tukurqaña riki, aw? Ripuchakuchkaqtaña wawqillaykuna pallaykuna chay atacasqaku wawqillaykuna pallaykuna chaypim chay wañurachinku un artista, un artista. Ayllunpas, o sea, warmichallanpas waqarisparaq kakuchkarqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaykunamanta riki paqarin rimarina kachkanqa riki maschata riki, aw? Ah, nanchikkunapas riqsina kachkan, aw? Ah, candidatonchikkunapas. Paykunatapas sutinchachkasunchiki, pero ña riki paykuna chayraq planchankuta presentanqaku. Ah, wakiqa sutinchasqalla kachkan riki, aw, risaqmi, manam risaqchu, chaynakuna kachkan riki, aw. Aunque encuestakuna puririchkan, ima nichkan chay encuestakunapi. Aw, riqsisqallata churaykunku, aw, chay tayta porque, mama Keiko, chayna riqsisqallata. Si hay más de 30 candidatos wawqillaykuna, imaynanpi chay wakiqtaqa mana churankuchu. Paykunata churaykunku otros niqpi, aw. Ah, 0%, 1%, otros nispa churaykunku. Ah, ya, manipulación wawqillaykuna pallaykuna hamuchkanña chay encuestakunapi, riki, aw. Ñuqanchikqa chay cercankunaña chay encuestakunata ruwasun. Chayñataq riki felicitamos kunan punchawtaq karqa riki, aw, Día Nacional de Personas con Discapacidad nisqan riki, aw. Qayna punchaw kunan punchaw riki autoridadkuna, alcaldekuna y principalmente chay área de OMAP nisqanpi llamk'apakuqkuna riki actividadkunata ruraykunku riki, aw, diferentes actividades wawqillaykuna, panichallaykuna. Ah, bien, y sí, pues parte de la actividad, porque nichkan riki leypas 3%, mana, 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 oh, 1%, mamallay, mama, yapachkanin llumpaytaña. Lliw alcalde 1% chata qullqinta rakinan llapachallan qullqimanta nichkanma, 1% chatam rakinan llapachallan qullqimanta y chay qullqiwanmi atendinan chay personas con discapacidad nisqanta nin. ¿Ya? Entonces, aunque wakiq municipiokunapi chayta qatipana kachkan hayka municipiokuna, pero mana kay Huamanga cercapiqa, sino huklawkunapi kachkanraqpas municipiokuna chaykunata mana yachachkankuchu, hinaspa quizá manas qullqichata rakichkankuraqchu, riki, aw. Entonces, le obligan riki aw 1% rakinapaq chaymanta riki aw tanto por ciento imapi gastanankupaqpas, tanto por ciento imapi gastanankupaqpas, aw 50-50, 50-50 gastos administrativos, aw y 50% accesibilidad. Entonces, chay qullqichawan riki, aw, incluso incluido gobierno regional a través de Oredis, los OMAPETs, provincial regional, actividadkunata riki ruraykarinku kunan punchaw riki, aw. Llaqtanchikkunapi ari, con distrito Vinchos, ari, llumpay personas con discapacidad kakun Vinchospi, más de 400 personas con discapacidad, incluido a los mayores. A ver, machuchakunapas riki a veces discapacidad nisqan tarikuchkanku, upayakurunku, ñawsayakurunku, manaña purikuyta atinkuñachu y también se consideran, pues, ¿no? Wakin machuchakunaqa qhali qhalitanma purikuchkanku, riki, aw, pero wakiqtaqa unquypas hapirullantaqmi hinaptin riki ejuyarullanku riki, aw. Entonces, ahí está, pero chaykunata qhipaman suchuykachispa hay más de 300 personas con discapacidad, casi 200 personas con discapacidad severa. Mana lliwchu chaskichkanku kay Vinchosmanta rimaspa, porque depende, pues, ¿no? Depende chay gestionkunapi, wawqillaykuna pallaykuna riki, aw. Depende chay gestionkunapi, a veces ahí está Fredevi acaba de publicar, ¿no? Lo que hemos mencionado. Chayraq riki, aw, chayraq kunan publicaykurunku, pero no hay ningún comentario tampoco. Entonces, nichkanchik riki, perdón, discapacidadmanta riki, sí. Ari manam ima llaqtapipas faltanchu, porque chay discapacidad nisqantaq tarikuwaq riki por diversos motivos riki, aw. Hay por accidente, o por accidente de trabajo, accidente laboral o accidente de tránsito, tarikuwaq discapacidad. Mana chayllachu, sino tarikuwaq tarika mamayki riki quizás mana cuentata qukuspan riki upiarurqa ima pastillatapas, alcohol, droga, pastillas, etcétera, chaykuna riki discapacidad apamun riki chayñataq riki apamuntaq, a ver, algunas vacunas riki, algunas vacunas, wawqillaykuna pallaykuna riki, aw, apamuntaq chay discapacidad nisqanta. Y chayñataq riki algunos productos o productokunapas apamuntaq discapacidad nisqanta, wawqillaykuna pallaykuna, por ejemplo, el flor, flor chay warmakuna cepillakuchkan chay flor nisqanwan riki, aw, chay discapacidad apamun wawqillaykuna discapacidad mental nisqanta chayta riki, aw, kachipi hamuchkan, yakunchikman tallimuchkan, warmanchikkunaqa ni estudiaytapas atinkuñachu, hinaptin imanintaq especialista, eso se llama discapacidad intelectual niykurun. Como discapacidad intelectual niyuq kachkan, hinaptinqa por lo tanto, tiene discapacidad, pues, mana estudiayta atinchu, rojo rojolla, total, mana yachanchu, chayna ninku riki, aw. Entonces, bueno, especialistakuna chaynata nin riki, aw. Entonces, discapacidad tarikunapaqqa achka motivo riki wawqillaykuna pallaykuna, Y chayñataq riki, aw, ña nirunchikña machu payachakunamanta, aw, wata pasasqanman hina riki ima unquypas hamun chaypi riki, aw, iqurusunki rinrichaykita, ñawichaykita utaq riki extremidades nisqanta, hinaptinqa ya discapacidadtaña tarikurunki riki, aw. Chay artrosis, osteoporosis, artritis, chaykuna riki, aw, iqurun, aw. O ñawsayay, upayay, chaykuna iqurun, ya machu payachakunapas discapacidadta tarikurunkutaqma. Entonces hay diversos motivos, wawqillaykuna pallaykuna, así que nadie está libre, por lo tanto hay que simplemente cuidarse. Hinaspa kachkantaq llaqtanchikkunapi riki autoridadkuna, chay autoridadkuna riki llamkaykunan riki paykunapa favorninpi. Aw, incluso riki aw distritunchikkunapi kaykun diferentes actividades, aw, actividadkuna kaykun hinaspa riki chaypi wawqillaykuna pallaykuna mikuykachillanku, aw, bien, achka ruraykunata riki ruraykachillanku riki, aw. Ceremonias, actividades, en fin, bueno, manaña chaytaqa nisunñachu, ya eso depende de cada municipio imaynata riki homenajeaykullarqa riki, aw, igual como Día de las Mamás riki, aw, chaynata kunan kay punchawtapas kay personas con discapacidad nisqan riki yuyakullanku riki, aw. Incluso kay Huamangapi kan riki actividades como serenatas o conciertos, chaykuna kan, bueno, en fin, cantidad de actividades cada llaqtanchikkunapi. Chaykamalla riki wawqillaykuna, pallaykuna, chaykamalla kaykunan tuta programallanchik. Chaynaqa riki paqarinña riki kay un resumenta riki ruraykuchkasunchik kay namanta riki, kay paromanta riki wawqillaykuna, pallaykuna. Achka kachkan rimanapaq y tayta violín mana ripuyta munanchu. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.